Bien sûr, heureusement, tu le connais bien. Très bien. Bah, tant mieux. Tani kent ad ruḥeɣ ad d-uɣaleɣ, yak? Qqim dagi, qqim dagi. Ad d-uɣaleɣ. Ah, ad truḥ. Ay, Brikus, ur wara. Mazal-ik ad tebɛeḍ tullas medden. Amek? Acu n argaz lɛali, leḥsab mačči d kenwi. Serwen taqcict. Ah oui, hakda. Hakda kečč serwen taqcict. Ɛebban wiyaḍ. Serwet, txedmeḍ iman-ik. Rwu ṛṛay-ik, tura ṛṛay-ik. Bye bye, Brikus. Ad thellad deg iman-ik a Brikus. Ṣaḥa, merci. Allez. Akka ḍerru d lɛali. Ad yefk leɣla. C'est normal. Eh, si Brikus tourne les pouces. Et bien sûr, dagi d-yeqqim Duduc, truḥ. Nura tedda. Encore. Acu i d-yeqqim? Deg l'Australie akken iɛeddan, blad-agi merra, ad tcergeɛ d acu. Ama dagi nekk yewwi. Tura melmi fixer la date, ad nexdem tameɣra, parce que baba iruḥ ar ɛemmi, yeẓra-t belli ndern lekwaɣeḍ. C'est bon, dayen, ndern. C'est bon. Donc, kan melmi fixer la date, bac ad tuɣaleḍ ula kemmini Fransa, tuɣaleḍ ar leqraya, ma tuɣaleḍ ar... Je sais pas. Je sais pas, le 13 ou le 14. Ah, yelha. De toute façon, avant, avant le départ. Ah, le 13 ou le 14. La, acḥal ay ttarǧuɣ la chance-agi. Ah, voilà. Almi d asmi yekteb. Brikus! Amek? Allah, dagi. Ah. Sacré Brikus. Ah, là, il est gentil quand même. Ah, d lḥeccu. Ay, yesɛa kra n tuɣac. Il chante bien. Fort, fort. Ah. Fort. Non, il chante bien. Ah, bien sûr. Je sais pas, yexdem tameɣra netta. Ah, bien sûr. Y a pas de problème. Il est gentil, c'est Ah, mais je te fais, y a pas de problème. Mačči d aɣbel akk. Ad s-nini tura. Ah, ad s-nini. Ya, ad s-nini. Ça va? Ça va, Duduc? Keččini ça va? Alḥemdulillah. Ah, lḥal teḥla ussan-agi, Allah ibarek. Ah, dayen, kfan les problèmes. Oh! Ah, dayen. Allah, kfan les problèmes. Ah, dayen. Allô. Ça y est, dayen. Dayen. C'est un plaisir, c'est un ferḥ. Allez, une deuxième fois. Merci. Mes félicitations. Isem-is, ouais, Lmehdi. Leɛqub ar ɣur-k. Ah, bien sûr. Akken lɛaca ccɛeb wa tebbi. D Ibrahim, aḥeqq Rebbi, la ma yettabaɛ am uccen. Acimi si yaẓar? Ah, si yaẓar. Bezzaf a gma, wallah, ara umayna yeqqar baqi yefleq qcer lbaṭaṭa. Akka qcer lbaṭaṭa. Ay, xalq lmedheb. Ah, tixdem ara, mačči d netta, mačči d netta, Ah, mais netta, il est gentil. Rebbi ad ferḥeɣ. Quand est-ce la fête? 13 et 14. Eh ben, tant mieux, ben, peut-être. Madame bien, côté dire, ah, non, kečč. Mais bien sûr. Ah? Oui, oui. Aya, aya, nruḥ ad nsew lqahwa. Bon, cakini, wallah, ḥala. Wallah, la, c'est un rendez-vous de ṣḥab, tmeɣra kini. Ad txedmeḍ, donc, wallah, déjà, attends. Wallah, la, attends. Pour une seconde, ça fait plaisir ad qqimeɣ yid-wen. C'est un grand plaisir pour moi, mais akka, circonstances. Lḥaṣul, bonne chance. De toute façon, c'est pas trop tard. Ar le 14. Inchallah. Salut, ouais. Inchallah. Je vous souhaite une bonne fête. Merci, gentil. Bye bye. Allez. Allah, ẓriɣ belli yettrufiz ara. Brikus, ya. Yezmer ad yeǧǧ lxedma-s. Très gentil. Ya. Acu s-ixdem ɛemmi, ula d netta yedderwec waqila. Yeddem-d ɣur-s timseqcert n lbaṭaṭa, tiseqcer, ma ad t-yenɣ yes. Awa, ḥseb-it lbaṭaṭa, tiya nsew lqahwiya. N'importe quoi. C'est un grand plaisir. A tarwa wen-d-ifka ṭṭaḥ amenzu. Ruḥet ad tẓurem. Ur ken-ikkat, ur ken-yettɣunzu. Ad ruḥen ad ẓuren, ferḥen. Belɛid tugi. Ula d nekk mazal. Wayek tewwit. Kemmini ad nettabaɛ si sdeffir. Atan lukan tuɣ Belɛid axir. Yella sagi ad ččeɣ taddart. Tin yeṭṭfen di nnif-is, ad tt-qadren medden. Tin imesxen iman-is, ad tt-kerhen medden. Ma tserrḥemt i nnif n tjaddit, tamdint-agi mserrḥeɣ s aṭas. Ihi tamdint-agi attan gar ifassen-nkent. Ur tt-tettruẓumt ara. Ma terẓamt-tt, tfeḍḥemt nnif-nkent. Ǧǧiɣ-akent lehna. Ya Rebbi tewwim lbaraka deg umkan-agi. Serrḥet. Tekfa zzyara-nwen. Lekrim yeǧǧa-d lekrim. Yeqqar merḥba i yinebgi. Zzaɛim yettaǧǧa-d zzaɛim. Ɣer tama-s i yettɣimi. Abhim, abhim, abhim yettaǧǧa-d abhim. Abhim, abhim yettaǧǧa-d abhim. D leɣbar i yettɛebbi. Ruḥet a tarwa, yedda yid-wen Rebbi d jeddi Mengellat. Taqcict-agi tesɛa sser. Ur k-ad-tessexdeɛ. Axaṭer d amkan-agi d aɛessas, d amkan-agi d ak-tt-yefkan. Ṣṣeḥ a ccix, wellah yella wayen. Ay d ak-tt-yefkan d yemma n Miṣra d jeddi Mengellat, terwel ɣer leɛnaya-nsen. Ttmenniɣ-am lehna n lebda. Ttmenniɣ-am lehna n lebda. Ur ttagad. Yedda Rebbi d umkan-agi yid-m. Axa ccix, ad kem-lweɛdeɣ. Ccix Yunes, ttaṭṭaf ar iṣerdi. Leḥḥuɣ i nnif-nwen. Leḥḥuɣ i nnif Rebbi. Lweɛd ad iyi-tefkeḍ, efk-as-tt i wagi. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ tagi, c'est le plus beau jour de ma vie, mais txuṣṣ-iyi yiwet lḥaǧa. D acu-tt? D yemma, yemma meskint. A yemma, wellah ɣer lweqt, dayen, yebɣa-tt Rebbi, ur tesɛi d acu yellan. Dayen, temmut, fell-as yeɛfu Rebbi. Dayen, ur tesɛi d acu yellan. Yemma-m tella, yemma-m teḥḍer i tmeɣra, yemma-m teḥḍer i lferḥ-im. Ṛṛuḥ n yemma-m, ass-a sterḥeɣ ad yethenni. Ṛuḥ, ṛṛuḥ, ḥaca Ṛebbi ad k-d-igri. Nnif-im am tmellalt. Ɣur-m ad am-terreẓ. Ibda ula ma ɣur-m ad am-terreẓ. Nnif-im d tamellalt. Ma tserrḥeḍ-as ad terreẓ, ma tḥerzeḍ fell-as, ur tettruẓ ara. Ǧǧiɣ-am lehna n lxir.